Poeta di Patria un biaha mas lo tuma lugar e aña aki y lo tuma lugar dia diescinco di mart na Cas di Cultura. Ya caba e inscripcion a habri, tur esnan cu ta interesa pa participa, cu desea pa declama un poesia, un poema na honor di nos Aruba tan stima, nos himno y bandera, ta mas cu bon bini pa haci esaki. Nos ke gradici tanto pa locual ta trata Comision Celebracion Dia Nacional, Departamento di Cultura, como tambe Comision Arte di Palabra y Fundacion Corector Papiamento cu ta encarga pa locual ta trata organisa e Poeta di Patria 2023. Tur escritor, declamador di 21 aña of mas ta worde invita pa haci uso di e oportunidad aki. Trece bo inspiracion, creacion, scribi bo poema na nos dushi Papiamento. Inscripcion manera mi a indica a habri caba. Manda bo nomber, bo fam, bo telefon di contacto y tur bo informacionnan. E tema cu nos ta usa e aña aki ta Aruba. E participantenan mester enfoca tur locual ta identifica pa locual ta trata cultura di nos pais Aruba. Exigencianan ta lo siguiente, E poema mester ta entre cuatro pa nuebe strofa. Kada strofa mester kontené kuatro verso, esta kuatro regel. E poema por rima. E poema mester ta na papiamentu. E poema mester ekspresá mensahe relashoná ku e tema Aruba i su kultura. Kada poeta por partisipá ku un poema. Nema indiká kaba Ultimo dia ta dia kuater di mart proximo. Sigui nos pa locual ta trata den medionan como tambe riba social media caminda nos lo publica tur e informacion aki. Manda bo inscripcion na artedipalabra at gmail dot com. Ora di declama un poeta, un poema, e poeta ta haci uso di su lenguahe corporal, stem, bon uso di entonacion y tambe volumen. Articulacion p'e pronuncia e palabranan bon cla y e idea ta pa traspasa e sentimento pa e publico presente. Keme un biaha mas invitacion na tur esnan cu ta interesa pa participa den e concurso di Poeta di Patria.